ni Kalou. Vola na qase ko Aisea ni vosa na Kalou vei koya. Malai na co ka bira na kena sena. Ia na vosa ni Kalou sa tudei tu ga ka tawamudu. Kaya daunisame ena Same 119, ena tikina ga e 105. A nomuni vosa e cina ki na yavaqu, me qai rarama kina na noqu sala. Ke dua na ka me maroroya na isoqosoqo lotu i Jisu. Tekivu mai vei iratou na ekalesia, yaco sara vei keda na Penitiko. Ke dua na ka me da maroroya, da maroroya na vosa ni Kalou. Tara ka tea cake na vosa ni Kalou. Ko na raica, ko na sarava. Ena vua, ko na vakayagataka. Vei iratou na luvemu, vei iratou na luve i luvemu, kei iratou na luve i luve i luvemu. Kaya na iVola Tabu ena yacova na ikadua na udolu ni tabatamata. Era takoso na Amalekaiti, era takoso na Aitaiti, era takoso na Jepusaiti, e takoso ko Jeriko. Sega ni dua e vakacala ni sa vosa oti na gusu i Jiova. Meu tinia, ni ko lako i Jerusalemi se ko lako i Isireli, o iko nanuma sara ga e nodra vanua ga na kai Isireli. Sega. Era tu i loma, o ira bula veimaliwai tu kei ira volai tu na iVola Tabu. Amalekaiti, na Aitaiti, na Jepusaiti, na Kenaiti. Era bula tu ga. Era veiliutaki tu ga o ira na Jiu. O ira kaya tiko ira, o ira oqo era kove qele. Keimami na kai vanua oqo. Ia ko ratou na kove qele, eratou kaya, sega. Oqo na vanua ka yalataki vei Eparama na tukai keimami. E yalataki vei Aisake, e yalataki vei Jekope. Keimami na kena kawa. E caka tu vakacava ya? Kaya vei keda na Aisea 55, na noqu vosa au sa tala, ena sega ni lesu lala. Vosa ni Kalou sa mai ravutaki nikua. Get into the spirit.